Mi pyaw ai manap, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai December shata shawng na jahpawt hta e, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun n-gun jaw na matu ahkaw ahkang lu la ai majaw shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Shawng nnan, Chyum ga npawt ni hpe shawng hti mayu ai. Esaia laika daw kaba 9 daw kaji 5, Esaia laika daw kaba 9 daw kaji 5. Kaning rai nme law, anhte a matu kasha shangai nna, anhte hpe shadang sha jaw mi ai, shi a lahpa ntsa e up ai ahkang man nga na rai nna, shi a amying hpe mauhpa wa, hpaji daw ai wa, daru magam garai wa, htani htana kawa, ngwipyaw madu ngu nna shamying na mu ai. Ndai Chyum ga hta e, shangai wa na rai nga ai Madu Yesu Hkristu a amying hpe e manga hku na jaw da lam hpe mu lu ai. Nambat langai gaw mauhpa wa, nambat lahkawng gaw hpaji daw ai wa, nambat masum daru magam garai wa, mali htani htana kawa, manga ngwipyaw madu nga na mying jaw da lam hpe anhte mu lu ai. Ya dai ni na ten hta e, anhte a makau grup yin hta ngwipyaw ai lam n nga ai, hkrit na tsang na re ahkying aten hta rai nga ga ai. Rai timung, ndai Esaia daw kaba 9 daw kaji 5 hpe lakap nna, dai hpawt na mungga ga baw hpe gaw, ngwipyaw madu Yesu Hkristu ngu na ga baw la da ai hku re, ngwipyaw madu Yesu Hkristu. Bai nna, Yawhan a laika daw kaba 3 daw kaji 16 hpe mung kalang bai hti mayu ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Ndai Chyum ga gaw Madu Yesu Hkristu hpa majaw mungkan ga de yu sa wa ai, ngu ai lachyum madung hpe e tsun da nga lam rai nga ai. Shinggyim masha ni hten bya n hkrum na matu, Satan a dawng gawng kaw na lawt lu nna, htani htana asak lu la na matu, Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu shi a kasha shingtai hpe e mungkan ga de jaw kau hkra, anhte mungkan ga hpe shinggyim masha ni hpe tsawra nga ai, ngu ai lam ni hpe anhte mu mada lu ai hku re. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham lu ai na majaw, htani htana asak hpe anhte ni lu la nga saga ai Karai Kasang a chyeju rai nga ai hku re. Bai nna, Chyum mungga hta gaw Madu Yesu Hkristu hpe gaw ngwipyaw du madu nga na tsun da lam hpe anhte mu lu ai. Rai timung, mungkan masha ni gaw law law wa ngwipyaw du madu hpe n kam hkap hkalum la ai ngu lam hpe anhte mu lu ai hku re. Satan a salung sala ni, Satan a kashu kasha ni gaw ndai Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du sa wa na hpe e grai hkrit grai tsang ai lam hpe anhte Chyum mungga hta mu lu ai hku re. Mahte laika daw kaba 2 daw kaji 3 hta e anhte mu lu ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu shangai wa sai majaw, hpaji rawng ai ni Madu Yesu hpe e mungkan hta e hkawhkam kaba langai paw pru sai nga na tam hkawm let e Herod hkawhkam htingnu kaw e sa du ai shaloi, Herod hkawhkam gaw grai hkrit kahpra ai hte e, ndai shangai wa na hkawhkam wa gaw shi a tingnyang hpe e kashun na wa, shi hta hpung shingkang grau na kaba ai wa re majaw, shi gaw ndai hkawhkam hpe e shi gaw sat mayu nga ai, gyam mayu nga ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai gaw e Herod gaw hpa majaw masin pawt bu a ta e, shi na shara n lu mat na hpe e shi hkrit tsang ai, shi a tingnyang hpe e masha ni kashun la kau ya na tsang ai majaw rai nga ai hku re. Dai re majaw shi gaw shi n-gup na tsun ai ga hte shi myit kata e rawng ai lam gaw kaga ga re ngu hpe e anhte mu lu ai. Shi n-gup kaw na tsun ai ga gaw, dai hkawhkam kasha hpe nanhte wa tam mu, mu jang ngai hpe mung wa tsun rit, ngai mung shi hpe e sa nawku na, nga na tsun dat ai rai nga. Kaja wa shi nawku mayu yang gaw, ndai hpaji rawng ai ni hte kalang ta shi hkan sa wa na, sa tam mai ai, sa nawku mai ai lam rai nga ai. Rai timung, shi n hkru n kaja ai, shi a myit masin hta rawng ai re majaw, shi kaning di na ngu ai lam hpe law law myit la na aten lu na matu shi gaw, hpaji rawng ai ni hpe shawng sa tam shangun dat ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai re majaw, hpang jahtum i ndai hpaji rawng ai ni hpe lamu kasa ni lam woi ai na majaw, tsun ai na majaw, hpaji rawng ai ni gaw kaga lam hku na wa mat wa ai hpe hpang jahtum e gaw ndai Herod hkawhkam wa chye ai shaloi shi gaw grai pawt bu ai hte e, 2 ning npu na ma ni hpe e sat kau ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai gaw i 2 ning npu na ma ni hpe sat kau ai rai yang, ndai hkawhkam kasha ngu ai mung lawm sana re ngu na shi myit la ai lam rai nga ai hku re. Rai timung, shinggan hta gaw gaja wa nan dai hku n byin wa ai ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Dai hta sha n-ga na, ndai ga shaka dingsa hta mung anhte mu lu ai i, Egutu hkawhkam Hparao gaw, ndai Israela masha ni Karai Kasang a shaman chyeju npu hta e nga pra sak hkrung ai na majaw, lani hte lani kashu kasha mayat maya wa, tsanawn tsanang rai na law htam wa shaloi gaw, Israela amyu masha ni amyu kaba, amyu law wa shaloi, Egutu hkawhkam Hparao gaw grai hkrit wa sai hku re. Hpa majaw nga yang, hpyen ni maga tsap nna, shanhte Egutu masha ni hpe mahtang bai gasat kau da na, htaw shan na mungdan, Hkanan mungdan de e hprawng mat wa na hpe e hkrit tsang ai na majaw rai nga ai hku re. Dai re majaw, ndai Hparao hkawhkam wa mung, ndai Israela amyu masha ni n law n htam wa na matu shanhte hpe e lam amyu myu hku na dingbai dingna jaw ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Amyu masha mayat maya na lam hta e dingbai dingna jaw na matu, nambat langai hku na gaw, shanhte hpe e magam bungli hte e jahki shaba ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Rai timung, shanhte hta e masha yawm mat wa lam n nga sha grau grau nna law htam jat wa ai ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Bai nna, nambat lahkawng hku na gaw, dai lam n awng dang yang i ndai ma shangai karum ai num yan hpe mung bai lit jaw nna, Israela amyu masha ni shangai wa ai shaloi, la kasha rai yang gaw, ni la hka de e kabai bang kau na, sat kau na, ndai amying jaw da hku re. Num kasha rai yang gaw, jahkrung da mu, nga na tsun ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai hku re na kalang mi bai masha yawm na matu galaw mat wa sai hku re. Rai timung, gaja wa nan ndai Mawshe kasha bai rai yang gaw, Karai Kasang shalawt la ai na majaw, mauhpa shabyin ai na majaw lawt lu sai lam hpe anhte mu lu ai. Dai hta sha n-ga na ndai Mawshe kaba wa ai shaloi mung, grau grau nna bai ndai Israela amyu masha ni hpe lawt lu na lam bai woi galaw ten hta mung, ram ram yak ai hku na shi galaw lai mat wa sai re. Rai timung, Karai Kasang lawm ya ai rai yang, gade yak ai bungli rai timung, awng dang ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai re majaw ndai Hparao hkawhkam na ahkying ten hta mung, 2 ning npu na ma ni hpe yawng hpe i sat kau ai ngu lam hpe anhte mu lu ai. Herod hkawhkam na ahkying ten hta mung, 2 ning npu na ma ni sat hkrum ai ngu lam hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai hpe yu ai shaloi, shan lahkawng a Herod hkawhkam hte e Hparao hkawhkam a myit shut ai, sawn shut ai, dawdan shut ai na majaw, ma ni law law asak sum hkrum mat sai, kanu kawa ni law law hkrap ngu hkrap ngoi, hkrap shabam ai lam, yawn madai ai lam hpe hkrum hkra mat wa sai re. Ndai ma ni a bunglat hka gaw, gade a ntsa hta du na ta? Hkawhkam yan hta i? Dai n rai yang mung, shan lahkawng hpe e hpaji jaw nga ai mungbawng salang ni hta i? Dai n rai yang, tatut ndai ma ni hpe e hkan sat ai hpyen la ni na, hpyen la ni hta mara grau nga na kun? Yawng hte gaw shi hte shi mara nga na re, rai timung, yawng hte hta mara lu dik ai gaw, hkawhkam yan kaw rai nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Shan a hkawhkam tingnyang hpe kashun na tsang ai myit masin gaw, yubak dingnye law law hpe e shapraw sai, shabyin sai, ngu ai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai re majaw, ndai hkawhkam yan hta madung mara nga ai hpe e anhte mu lu ai. Chyum laika hta gaw Madu Yesu gara hku tsun da ta nga yang, myit kataw shara n nga hkra gaw kadai n rai lu ai. Rai tim, myit kataw shara shabyin dat ai wa gaw dingnye lu nga ai, nga nna Mahte laika daw kaba 18 daw kaji 7 hta Madu Yesu tsun da lam hpe anhte mu lu ai. Dai re majaw, ndai yubak hpe e shapraw dat ai wa, ndai myit kataw shara hpe e shabyin dat ai yan ni hta gaw, grau na hkawhkam ni hta mara nga ai ngu lam hpe ya anhte mu lu ai hku re. Ya, dai ni anhte a mungdan, anhte a makau grup yin hta mung, ma ni sha n-ga, ramma ni law law, asak kaba sai kanu kawa ni law law, shani shagu anhte asak sum hkrum nga ai ahkying aten rai nga ai. Ndai lam gaw, hpa majaw byin pru wa a ta? Gade a majaw ta? Ru npawt gawn yang, gade a majaw rai na ta? Herod hkawhkam hte Hparao hkawhkam yan na zawn, dai ni na mungkan a sutgan arawng aya, tinang a tingnyang a majaw rai nga ai n rai ga ni? Mung masha ni hpe tara rap ra ai hte woi awn up hkang na hpe n ra ai, mungdan ngwipyaw simsa na hpe n ra ai, Herod zawn re ai hkawhkam, Hparao zawn re ai hkawhkam ni a majaw rai nga ai n rai ga ni? Nu wa ni, dai ni anhte myit yu nga ga. Rai timung, ning re ai lam, anhte a makau grup yin, anhte a mungdan shangwang ting hta byin nga ai lam ni hpe bai anhte myit dat yu shaloi, Chyum laika hta anhte mu lu ai, Hparao gade wa mi baw ja nna, Israela amyu masha ni hpe zingri ai rai tim, Israela amyu ni hpe woi shalawt na Mawshe hpe hka de kabai bang sat kau na kaw na, mauhpa hku hkye la sai lam hpe anhte mu lu ai. Anhte n dang myit hkawn lu ai lam hpe Karai Kasang shabyin dat sai re. Dai hta sha n-ga na, Herod hkawhkam shi a tingnyang kashun na tsang ai a majaw, lahkawng ning npu na ma ni hpe yawng sat shamyit kau na kaw na mung, Madu Yesu hpe lamu kasa ni e sa tsun ai hte e, kanu yan kawa Yawsep gaw Madu Yesu hpe e aten dep woi shalawt la sai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai lam ni gaw anhte shinggyim masha ni hku na, n myit lu ai lam ni hku na Karai Kasang gaw shalawt ya ai ngu ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai re majaw, dai ni na ten hta e, ndai lam ni hpe yu yang mung, mungkan a hkawhkam ni gade n hkru n kaja ai, zingri zingrat ai, san nat ai rai timung, Karai Kasang a masing hpe shanhte gaw n jahten kau ya lu ai. Karai Kasang a masing gaw shi hte shi sa wa nga ai, byin tai wa na re ngu lam hpe mung anhte mu lu ai hku re. Dai re majaw, anhte gaw myit tsang ai lam ni law law rai nga i, myit hkyi lit li, myit pu myit ba ai lam ni rai nga ai. Ning re ai ten hta anhte ngwipyaw du madu hpe kalang lang anhte malap kau ai, n dum kau ai ahkying aten ni mung law law nga na ga ai. Madu Yesu Hkristu shangai wa ai shaloi mung, Rama shara Yuda mung ginwang hta gaw hkrap ngu hkrap ngoi re, hkrap shabam ai lam law law byin pru lai mat wa sai, anhte myit dum lu nga ai hku re. Shaning shagu anhte ndai December shata rai yang, dinghku ni hta mung grau yak ai lam hpe mung anhte mu lu na re i, mung masa hku na mung anhte gasat gala re lam ni grau grau sawng ai ahkying aten wa byin ai hpe mung anhte galoi mung dum lu na re. Ndai lam re shaloi gaw, anhte ni Madu Yesu Hkristu shangai wa ai ahkying ten hpe mung anhte ni bai myit yu na lam rai nga ai. Rama shara hta hkrap ngu hkrap ngoi re ai nsen, Rahkela hkrap shabam ai nsen, anhte na lu na ga ai, na lu nga ga ai, anhte a makau grup yin hta rai timung. Rai timung, dai ni, Karai Kasang gaw anhte shi hpe kamsham ai kashu kasha ni nga ai mungdan hpe, grai rai na i tara rap ra ai mungdan byin shangun mayu nga ai, ngu na mu lu ai hku re. Asak n rawng ai Karai hpe nawku ai mungdan kaw na, htani htana asak madu rai nga ai Karai Kasang hpe kamsham ai Hkristan mungdan tai wa na matu, Karai Kasang a hkyen lajang nga ai lam ni hpe mung anhte mu mada lu nga na hku re. Ndai lam ni gaw Karai Kasang a yaw shada ai masing rai na re, ngu na anhte myit mada kamsham mai nga hku re. Anhte n dang myit ai, n dang hkawn ai lam hpe Madu Karai Kasang gaw shabyin ya nga ai. Anhte gaw anhte myit sawn lu ai hpe, anhte galaw lu ai hpe, anhte karum la hkat lu ai hpe, anhte karum shingtau hkat ai lam, akyu ara hpyi hkat ya lu ai lam ni anhte galaw nga ga ai. Rai timung, anhte n dang galaw ai, n dang myit hkawn ai lam hpe gaw, grau ai lam, tsaw ai lam ni hpe gaw, Karai Kasang sha galaw ya nga ai, ngu lam hpe mung anhte mu lu ai hku re. Dai re majaw ya, dai ni na ten hta e, anhte ngwipyaw du Madu Yesu Hkristu ngu na ka baw jaw da ai hte maren, anhte a makau grup yin gade wa n ngwi n pyaw ai rai timung, anhte a myit masin hta e ngwipyaw du Madu hpe anhte ni hkap la da ai, kamsham da nga ga ai majaw, kaning re ai hkying ten hta rai timung, anhte ni kadau kadap n re sha, Karai Kasang kaw e myit machyu jung let, Karai Kasang kaw e anhte myit mu myit hkut ai hte e, anhte galaw lu ai lam hpe gaw anhte galaw ga, anhte n dang galaw ai lam hpe gaw, Karai Kasang kaw anhte ap nawng da na, akyu ara hpyi da rai yang, anhte n dang di lu ai lam hpe, anhte myit n dang hkawn ai lam hpe, Karai Kasang gaw shabyin ya na re ngu na anhte myit mada kamsham nga ga. Dai re ai majaw, anhte myit n yaw ai sha, matut nna kamsham myit shaja la let, Satan mungkan hpe gasat shamyit kau nna, Karai Kasang awng sharawng ai tsawra myit hte hpring ai mungdan shabyin na matu, shangai chyinghkai yu sa wa ai Madu Yesu hpe mung anhte ni kabu gara hte myit mada let, kamsham let, hkap hkalum la ga, kaning re ai hkying ten hta rai timung, dai ni na ten du hkra sak hkrung lu nga ai ngu hpe mung anhte ni kabu gara hte chyeju shakawn let, ndai Madu Yesu Hkristu shangai wa ai shata hta mung anhte shada da n-gun jaw hkat ga, shada da tsawra myit madun hkat nga ga, ra kadawn ai ni hpe mung anhte dang di dang dep ai hku na anhte ni karum shingtau let shangwi shapyaw hkat ga, ngwipyaw du Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e, ndai mungga hpe e, n-gun atsam jaw ai hku re, rai chyeju kaba sai, yawng a ntsa ngwipyaw du Madu kaw na simsa ai chyeju tutnawng anga nga nu ga, ngu na kyu hpyi dat ya hku re, chyeju kaba sai.